Инсуца гьасие абуна, кӀиго гӀумру хвезабуна асул. Я Аллагь, дуца гьасдаса босе рецӀел. Лъималазе рачӀунел капкалги кванан, централда тамахьоги цӀан, цо-цояв вукӀине къоца таксиялда хӀалтӀун, къаси чедагӀанасеб жо лъимаде босичӀого. Аварагасул нилъеца бицана хӀадис, гьасда гьав гурхӀинчӀонани, гьасдаги гурхӀунарил. Гьас лъимаде цӀехола гьечӀо гӀумруялъ мун киб букӀараб, мун щай кватӀарав, пуланаб квешлъи щай гьабураб. Гьанчи ладаб 15, 16 сон гӀураб мехалъ, доб лъимаца башалла цо определённый квешлъи гьабизе, гьасдаса балъго. 18, 19 сон, 20 сон гӀураб мехалъ, доб лъимаца доб тӀатун гьабула. Щай гьасда уже эмен-эбел чувствовать гьаруларо, щай эбел-инсуда гьавги чувствовать гьавун гьечӀо гьитӀинаб къоялъ. Гьанчи, диналъул вацал, башалла гьасул рахъ. Гьасда сахлъиги буго, цо жо гьабизе кӀолаги буго, инсуца вачӀайиланни вачӀине гьечӀо, гъоща вачӀине гьечӀо, диналъул вацал. Инсуца гьитӀинав вукӀаго, цо бакӀалъ вукӀаго, ахӀичӀогон дов рокъове вачӀайил. АхӀичӀогон инсуца. Инсуца цо пуланаб квешлъи гьабураб мехалъ, кверги хьвагӀун тунебали, чӀагӀинда телебил. Гьанчи инсудехун башалла доб жо хӀалтӀизабизе. Инсуе как раз вас къварагӀунге мехалъ, эмен досда вихьуларо. Инсуца ахӀаралъувеги дов вачӀунаро, инсуе кумекги дос гьабуларо. Дов эмен гӀодов ккола цо пуланаб къоялъ, унтулелъул. Гьав вас досде щвезеги вачӀунаро. Щвезе вачӀананиги, ваккун, цо гьадин балагьизе балагьун нахъе унагъо, щай буго, диналъул вацал, суалал кьола. Инсуца ругьун гьавураб къагӀидаялда унго дов. ТӀокӀаб батӀайиса гуро. Инсуца гьасие щиб зарал гьабураб васасе? Инсуца гьасие гьабуна, кӀиго гӀумру хвезабуна асул. Дуниялалъул къокъаб гӀумруги, ахираталъул абадияб рукъги хвезабуна асул. Долде тӀаде, доб гӀарасат майданалда гьас инсуде килищги битӀизе буго. Гьале гьав пуланав чи, гьав жинда гурхӀинчӀо гьитӀинаб мехалъ, жинде кколеб тарбияги кьечӀо. Диде адабги малъичӀо, я адаб малъулеб бакӀалъе гьав чияс дун витӀичӀо, я Аллагь, дуца гьасдаса босе рецӀел. Леб жо букӀине буго кинавниги чиясе жинца кколеб хӀакъал лъималазе кьечӀел чагӀаз. Цо-цоял ратула, лъималазе рачӀунел капкалги кванан, централда тамахьоги цӀан, герояв гӀадланги чӀун. Цо-цоял ратула, чӀужуялъе щварабги жоги кванан, цоялъуса гӀебеде кафеялда ватулав. Цо-цояв вукӀине къоца таксиялда хӀалтӀун, къаси чедагӀанасеб жо лъимаде босичӀого. Цо-цо чи вукӀине цинги сверулаго чӀумалгун, вали шайхила ккелев гьав, гъов, рокъоб цинги гьасул ФиргӀавнилалдаса пасатаб контрольги букӀине басул, кинаб бугонаниги лъимаде кколеб рекъеги батиларо гъосул. Гьеб жо гуро, диналъул вацал, нилъ гурхӀунеб къагӀида. ТӀоцере, нилъ гурхӀине кканани, нилъера бетӀер хӀалтӀизе ккола, щиб методалда нилъ гьал нилъерго лъималада гурхӀинел, гьазда нилъ кколеб шаргӀалъ бихьизабураб къагӀидалда гурхӀанани, доб 16, 17, 18 соналда тӀасан рахараб мехалъ, гьав чиясул дуниялалда диеги пайда буго, ахираталда жиндегоги пайда буго. Долде тӀаде, додин дов хьихьанани кколеб къагӀидалда, дов мадрасалдеги кьунани, къаси-къаси свердизеги виччачӀого, щиб киналиги цӀеханани, доб нилъее гьечӀи дуниялалъул талихӀалсан лъикӀав васги. Дов лъикӀав васила абураб жо буго, диналъул вацал, гьадав лъикӀав вас я лъикӀай яс вукӀуна, нилъ хвараб мехалъ нилъее дозул пайда бачӀина бугел.